Mâo thiệp mời rồi nè. Čiêm jing. Ti kâo dlăng mă. Hră điện gơ̆ anei, hră mă prăk điện gơ̆. Yơh anei. Ñăn kâo lŏ mâo ƀĭng khăp lah. Tăm ñu. Bư, bư, bư ñu. Ndơ, ndơ anei, ndơ ngă anei, ndơ ngă anei. Lĕ ñu mâo ƀĭng khăp. Čă.